Mukhalebe woyera, isachoke pamaso pake. Tikhalebe woyera mpaka chimaliziro. Mukhalebe woyera, musachoke mwa Yesu. Mukhalebe woyera mpaka chimaliziro. Mukhalebe believer, musachoke pamaso pake. Mukhalebe, mukhalebe mpaka chimaliziro. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 May 2025, muvi wachiponyeponye, dzinthu zimene dzimagwesa mzimu wachigololo, chimasomaso, kusakhurisidwa, chiwerewere. Tikuwerenga buku la Genesis chapter number 39 verse number 7. Mawu apamwamba: Josefe ayesedwa ndi mkazi wa Potifara. Verse number 7: Ndipo panali zitapita izi kuti mkazi wa mbuyachi anayang'anira maso Josefe, ndipo mkaziyo anati, "Gona ndi ine." Verse number 8: Koma iye anakana, nati kwa mkazi wa mbuyache, "Taonani, mbuyanga sadziwa chimene chili ndi ine mnyumba muno." Haleluya! Ndipo anayika zake zonse pabandalisa pamenepa, anayika zake zonse m'manja anga. Mulibe wina nyumba wamkulu ndine, ndipo sanandikaniza ine kanthu koma iwe, chifukwa kuti uli mkazi wake. Nanga ndikachita choyipa chachikulu ichi bwanji, ndikuchimwira Mulungu? Ndipo pali pakunenanena ndi Josefe tsiku ndi tsiku, iye sadamvere mkazi kugona naye kapena kukhala naye. Ndipo panali nthawi yomweyo iye analowa mnyumba kuti agwire ntchito yace, ndipo munalibe amuna a nyumba mkatimo. Ndipo mkazi anagwira iye chofunda chache nati, "Gona ndi ine." Ndipo anasiya chofunda chake mdzanja lake, nathawa, natulukira ku bwalo. Atate, mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, tiulemekezani, kukupasani ulemu. Iniyo ndi Mulungu wabwino, nthawi zonse mmakhala side ya ana anu. Tilinso pamaso panu Mulungu, lankhulani, phunzitsani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanenetsa zinthu zimene dzagwesa atsogoleri. Chimodzi mwa icho, believer, tinachisuzumira dzulo, tinachifukula dzulo: mzimu wokonda ndalama. Believer, kobiri yaononga kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno. Ambiri adagwa chifukwa cha ndalama, ambiri adachoka pamaso pa Mulungu chifukwa chokonda chuma. Maubale kuonongeka, chauzimu kusakala, kusosoloka, kutsala mansanza enieni. Ndalama, ndalama. Believer, kudziko kuno, kudziko kuno anthu ali nadzo ndalama koma kufunabe atakhala nadzobe. Anthu akudzikundikira chuma kudziko kuno, dzapangisa ambiri kusakala nazo, dzapangisa ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu. Maso atafira pa chuma, maso atakhala pa ndalama, zotsatira zake chauzimu chidachokamo, chidachokamo chauzimu chifukwa cha ndalama. Ndinene poyera pano, siyoyipa ndalamayo, ndalama siyoyipa, njabwino. Timagulira zakudya ndalama, timagulira nyumba ndalama, timagulira dzovala ndalama, dzoyendera magalimotowa ndalama. Koma tikayigwiritsa ntchito molakwika, tikafika pochita kuyikonda koposa Mulungu, dzimationonga, dzimationonga. Anthu akulimbana m'matauniwa, ndalama. Anthu akuphanawa, nkhondozi, ndalama, ndalama, ndalama yapangisa mpaka na anthu kuomberana, nkhondo dziko ndi dziko kumenyana, ndalama. Banja ndi banja ndusakugwirizana, ndalama. Utumiki wagwedera, anthu kugwebana, ndalama. Chuma, chuma. Mzimu uwu, mzimu uwu, olo chinzake chifriend chikutha, ndalama. Anthu maso ikapa ndalama, sakukondana. And kuli mpikisano: ndikhale number 1 ndine, ndilemere kwambiri ndine dera lino, dera lino ndikhale wamkulu ndine dera lino, shop yanga ikhale pamwamba. Anthu akupita kakhwima bwanji, ndidzigulisa ndine. Maminibasi yanga adziyenda pa msewu ndine, ndichulukise maminibasi ndine. Ena ati aa, koma ndichulukise matraki ndine. Zimene zidzapangisa ambiri kuchoka pamsomu. Ndifuna nimange nyumba zambiri, nimange mamansion ndine, ndikagule nyumba mtauni inu ndine. Zambiri zachitika, anthu diso ili pa ndalama, amuyiwala Mulungu. Ndipo anthu akuchita zinthu, believer, kukuchitika zinthu kudziko kuno chifukwa cha ndalama. Anthu akuchita zinthu zoyipa chifukwa cha ndalama. Kuli kugulisana mabizinesi adziwalo kudziko kuno, kuli kuphana, anthu akuphana, kuphana chifukwa cha ndalama, kulimbirana ndalama. Chikondi cha pa ndalama nchoyipa. Kuchitika nyansi phada ndalama, zezimayi zina dzavulidwa ndalama. Chikondi ichichi chapachumachi chagwetsa mbiri, chagwetsa mbiri moti anthu kutumikira kudangobwera ngati business, ngati business, moti mbiri ya Mulungu yaonongeka chifukwa cha dzitumiki okonda chuma, moti pano popanda kwapasa ndalama ndithu sangakuthandize. Zimene zidzagwesa mbiri, zimenezi dzagwesa mbiri. Maubale akuonongeka, mautumiki akusakala, chauzimu chikuchoka, ndalama. Musayiwale ndati zilipo dzikulu dzikulu zitatu idzidzi, idzidzi atsogoleri ambiri agwa nazo: kudzikuza number 1, kukonda ndalama number 2, lero tikuona chachitatu, mzimu wa chigololo. Chigololo wedi imamveka mwamphamvu ndithu, sitingayizembe. Believer, kwadzadza mzimu umenewu, ambiri, ambiri agwa, sakhutisidwa, ambiri, ambiri agwa. Zilakolako ambiri ambiri aonongeka. Dziko langa tili ndi ambiri ambiri ankatumikira kale, koma adagwa, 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 adachoka pamaso pa Mulungu, adagwa, amachitanso za mtseri, ziwerewere, vigololo. Dziko langa lafika pa worst. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Dziukhudza, dziukhudza chifukwa tumiki ambiri agwa. Believer, maso anga wandaona, osati kumvayi, osati kungowerengayi. Maso anga awandaona ine, ndaona ine mabishopu, mabishopu, mabishopu akugwa pa tchimo la chigololo. Anthu otchuka, odziwika, akugwa pa tchimo la chigololo. Ali ndi banja kale, zembera akazawo, kagona nanso ni mkazi wina. Ambiri agwa. Mzimu umenewu, mzimu umenewu waononga utumiki. Mzimu umenewu, mzimu umenewu wanyozesa dzina la Mulungu. Mzimu umenewu, mzimu umenewu, makamaka masiku amene tili nawo ano. Dzuwawa, dzumpereka Mulungu izi, dzumpereka Mulungu izi. Pasachita werengayi, believer, nyumbamo muli Muyuda. Ndikadakonda ine kuti anyamata lero akadakhala ngati Josefe. Ndikadakonda ine kuti adzitumikira lero akadakhala ngati Josefe. Ndikadakonda ine kuti azibambo onse akadayima mmene adayimira Josefe, dziko lino likadalongosoka. Tikadayima ngati Josefe, tikadayima ngati Josefe, tikadakhutitsidwa ngati Josefe, tikadachidziwa chimene tilife ngati Josefe. Baibulo ikunena kuti Josefe Muyuda ankagwira ntchito pa nyumba ya Potifara. Bwana Potifara adampeza Josefe, adampasa udindo woyang'anira pa nyumba ponse. Wapamwamba adali iye, adali wotsogolera ntchito onse. Zinthu zonse zapamenepa adaziyika mwa Josefe. Musayiwale, mwana uyuyu ngwa maloto uyu. Kwawo ku Yuda, kwawo abale ache adayipidwa naye chifukwa cha maloto. Adamtakata, adamgulisa ndi Maismaeli. Nawo Maismaeli adamtakata kumgulisa ndi Potifara, naye Potifara kumgwirisa ntchito. Ukakhala mtsogoleri, ndiwe mtsogoleri. Kumene kupitako umakhala mtsogoleri. Ukamagwira ntchito pa munthu, umakhalabe mtsogoleri. Ukamamangidwa kupita ku ndende, umakhalabe mtsogoleri. Chautsogoleri chako, believer, sichimafa. Olo ena adane nawo, koma mtsogoleri ni mtsogoleri. Olo ena ipidwe nawo, mtsogoleri ni mtsogoleri. Ena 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 mumadabwa, wina wina mudanchosesa mpingo, wina mudanchosesa pa ntchito, sitikufuna khala mtsogoleri wathu. Adachoka pogwira pa kampani yanu, kumene adapitakonso adangofikiranso pamwamba. Pano mumangodabwa kuti ku kampani kumene apitako ndi bwana. Mtsogoleri ni mtsogoleri. Mundimva? Abale ake adati, "No, sitingakhale ni mfumu Joseph, tentingulise, sitingalowe zimenezi. Choka, ungakhale mfumu yathu?" Ungontakata, akafika pa Potifara, mtsogoleri wa ntchito wonse. Mukayiwerenga passage yanu, atamangidwa chifukwa cha tchimo yonamizidwa, kupita ku ndende kuja, mtsogoleri mu ndende monse. Atachoka ndende, tamasulira maloto, Farao adati, "No, pafunika mtsogoleri, mtsogoleri mdziko la eni." Simungadzachiphe cha utsogoleri. Olo muyipidwe nawo bwanji anthu ena, simudzachisukunula chimene Mulungu adayika mawina cha utsogoleri. Olo muchite kunzunza, olo muchite kunthamangisa, olo muchite kuyipidwa naye, sindili kumeneko lero. Tikukamba kuti chinzimu chachigololo chapangisa ambiri kugwa. Chinzimu chachigololo chapangisa ambiri kutumikira okha opanda kudzodza. Chinzimu chachigololo chapangisa ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu. Zinthu zitatu idzi, mwana Mulungu, zisamala nadzo. Mtumiki mzanga, ndichite chakuchenjeza: pewa podzikuza. Usamakhala okula mtima. Pewa, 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 pewa. Dzichepese. Chinzimu chokula mtima chichimaononga utumiki. Pewa pakukonda ndalama. Usamakonde ndalama. Udzingwirola igwire ntchito ndalamayo, isamakulamulire ndalama, koma ndalama udziyilamulira. Udziusa chochita ndalama, koma ndalama ikakusa chochita zedi ikugwesa. Chachitatu, pewa chinzimu ichi chachilakolako, chigololo, chigololo. Atumiki ambiri adasakala. Believer, samakopeke ndi voice. Maso anga ndaonera dzatumiki dzakugwa, koma dzikulankhulabe malilime. Osati ndachita kumvatu, mondimvaka? Maso anga wandaona ine wakugwa, uchita kudzoti mkulu yagwa pali pa chitchimo cha chigololo, koma sakuvomereza chigololo chimene achitacho, koma kufika ndithu mchalichi rapapapa rebesekete papa. Ine nkumadabwa, why? Believer, chivoice icho Mulungu amakusira. Mondimvaka? Chivoice cha papapapa amakusirabe, amakusirabe, koma chamdzodzo chimachoka. Chamdzodzo chikulekwa mbiri. Mwatsala ndi atsogoleri a chivoice chabwino, koma chamdzodzo cha ulemerero chitachokamo kale, chitachokamo kale. Aliyense wamaso mwamwa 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 ndi mkazi wa mwini, aliyense wa vigololo, Mzimu Woyera umamchokera, ndipo by and by umasakala. Nzija zochuluka kwambiri, malonjezano palibepo. Mzimu Woyera amalankhulabe kuti Mzimu Woyera andiuza panga zakuti, panga zakuti, asali Mzimu Woyera. Anthu akugwa malonjezano ambiri, chidiso phiwu pachuma, zimene zisachitika cha Mzimu Woyera ukachoka. Mzimu Woyera ukachoka, bambo kanga muzimu anati, "Zitatu idzi, mwananga, samala, osadzikuzayi. Mulole Mulungu akhale patsogolo. Namba 2, chuma. Osakonda chuma. Usamalole ndalama ikulamulire, koma dziwiza chochita ndalamayo. Kakamire Yesu, ndalama zikutsata." Chachitatu, pewa, pewa chinzimu chimenechi chosilira chachigolo, chipewe. Baibulo ikunena kuti, believer, mzimayi, mkazi wa bwana kusilira mwana wa ntchito, chigololo. Baibulo nakuti adabwera mzimayi uyu ndikumulankhula Joseph, "Ndiwe mwana wabwino, mwana wokongola. Chonde, bwanji utakhala nane kamodzi kokha?" Joseph akumuyankha mzimayi, "Zogona na inu ndine sizingatheke pazifukwa, pazifukwa izizi sizingachitike." Amatidalisa Joseph, "Madamu, madamu, chimene mukufunachi sichitheka, sichitheka. Amuna anu andipasa udindo, china chilichonse chili m'manja mwanga. Panopa wamkulu ndine, palibe wina. Andipasa china chilichonse, koma iwe wekha ayi, chifukwa ndiwe mkazi wake. Sizingatheke kugonana ine ndi mkazi wa wina. Number one. Number two, tamverani bwana, ndingachite bwanji choyipa chachikuluchi?" Believer, mundimvaka? Ndichitirenji choyipa chachikuluchi ichi, chachikuluchi? Ndichitirenji choyipa chachikuluchi? Funa nditanthauzire pamenepo. Mumadziwa kuti chigololo ndi choyipa chachikulu? Mumadziwa kuti kuzembera mkazi wako ndi choyipa chachikulu? Mumadziwa kuti kuzembera amuna anu ndi choyipa chachikulu? Joseph akuti, "Ndichitirenji choyipa chachikulu ichi? Sindikuchimwira Mulungu. Ndingachokerenji pamaso pa Mulungu? Ndichitirenji choyipa chachikuluchi? No, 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 singapange, singapange. Ndine Muyuda, singapange. Ndili ndi loto, singapange. Phada ameneyi singapange zachibwana." Adamuuza kangapo, mwana adakana. Mwana ukanikika, madamu sizitheka, madamu siningapange. Ndakuti day na mwana kugwira ntchito mnyumba, chinzimayi chachikulu ngati chimenechi, chinzimayi chombwambwana chidalowa mnyumbamo ndikukamgwirira mwana, kumgwira mwana bwanja kuti lero usiku kuchoka ati padalibe wina aliyense. Mgwireni mwana, mvivinizeni mwana, limbana naye mwana. Bilivo kudali kulimbana tri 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 tri. Muganiza kuti adali wovala mzimayi, adali ndi target, ndekuti adali chino chino. Mkhumbatireni mwana, mwana muyuda mkhumbatireni kuti amponyere pabedi. Mphamvu za Yawe zidamtetezera Joseph. Mayi awawa, mayi awawa diso pyu ndi mwana wang'ono. Malemba onena kuti Joseph adathawa ndikunsira chovala m'manja mwace mwana mpaka na panja, adasala ndi chimwinjiro cha muyuda m'manja mwace, atachigwira m'manja mwana adathawa, maso ali pyu chinzimu cha uhule, maso ali pyu chinzimu cha chigololo, maso ali pyu chinzimu chosakhutitsidwa. Uli mmamuna kale bwanji kusilira mwana wa ntchito? Chinzimu ichichi chaononga zimayi ambiri, chinzimu chimenechi chaononga zibambo ambiri, chinzimu chimenechi chathetsa mautumiki ambiri, chinzimu cha chigololo. Mautumiki amasakala zinthu zimene dziko achosa pamaso pa Mulungu. Anthu vigololo, anthu alibenso mantha pa tchimo la chigololo. Alibe mantha, alibe mantha. Udzangomvana kuti mayi akuti amayenda ndi bambo akuti, ena kuchita zimenezi pa mpingo pomwepo. Bambo alembi amayenda ndi mayi akulu a mpingo, zomachitika pa mpingo pomwepo, zomachitika pa mpingo pomwepo. Mzibambo uja amayenda ndi uyo mayi wachigwirizano, anthu sakuonanso ngati cholakwika, zomachitika. Koma ndilise khwerere, nchoyipa chachikulu ichi, kugonana ndi mamuna amene sali wako, kugonana ndi mkazi amene sali wako, ndi choyipa chachikulu ichi. Kuzembera amuna ako, kuzembera akazi ako, kukagonana ndi wina, ndi choyipa chachikulu pamaso pa Mulungu. Dziwononga ntchito ya Mulungu, dziwononga ntchito ya Mulungu. Haleluya! Mtumiki mzanga, ndimafuna ndikuchenjeze chinthu ichi. Satana amawatha atumiki pa tchimo limeneli, amakunjikira azimayi ambiri, ndipo samale kwambiri. Ukangochita phada zedi usakala. Limba mtima mtumiki, limba mtima mtumiki. Ndimafuna ndikuchenjeza kuti chiwanda ichichi, chiwanda ichichi chachilakolakochi chalowa mwa azimayi ambiri. Mtumiki, ndikuchenjeze kuti azimayi ambiri amakusirira, and dziwanda dzimapanga azimayi kumva kuti akamagonana ndi munthu wa Mulungu amaona ngati ndi mwayi. Dziwanda dzikuyiuza dzikoli kuti ukamagonana ndi abishopu ndiye kuti udalitsika. Ndimafuna ndikuuzeni azimayi, ndi choyipa chachikuluchi. Palibe dalitso lililonse la Mulungu ngati ungagonane ndi mneneri, palibe dalitso lililonse la Mulungu ngati ugonana ndi abusa. Dere ndi matemberero akulu kwambiri, ndipo mutemberereka maka chifukwa chogonana ndi abishopu. Moyo wako, moyo wako ngati sulapa uyenda mosakala kwambiri, matsoka ndi dzimatembero dzikhala pa iwe. Mpewe, mtumiki wa Mulungu, mpewe. Enene mukamapasudwa mpata kuti mukatumikire kunyumba kwa abusa, mumapitanso ndi target, dzovala dzanu banja tandi kupita kumasa ere basi ndikukaphikira abusa. Mwina mayi busa achokapo, ayi ayi, wiki ino ndi athu, tifuna tikaona abusa ndi mphatso zathu. Ndimafuna ndilize khwerere, ena kumabwera ndi target, dzovala zimene avala. Munthu uli wekhawekha, upita katumikira ku nyumba ya munthu wa Mulungu, mwina mpingo otakuza kuti pita ukathandizireko ntchito. Mwina mwana abadwa, pita ukalere mwana. Mene ukupitira, Wangovala kenakache ka bra kenakache, mabere onse ali pa mtunda, siketi imene wavalayi Yangokwereratu pambana mbondomo, kasiketi kochita kuminula, upita kwa munthu wa Mulungu choncho. Upita kwa munthu wa Mulungu choncho. Dziko langa ili mtageti, njerekeza li mtageti ndi mabishopu ndi azitumiki. Nimafuna ndilisakhalale mtumiki nzanga, usamasekerere zimenezi. Wina akamabwera maso mwamwamwa mwanchafu pa mtunda, mbweze, mbweze, umuse kuti ndiphika ndekha, olo akazanga palibe. Mbweze, chifukwa ndiyeso yayikulu ali mtageti. Njerekeza mtuma kuti achose cha uzimu, akufuna kuti akusakalitse. Mbweze wafira matso wachilakolako ndi azitumiki, nthamangise, nthamangise. Tadzilemekezani azimayi, tadzilemekezani azimayi. Bwanji mumasilira azitumiki? Bwanji mumasilira azibusa? Bwanji mumasilira azineneri? Chinzimu chimene chinchoipa, chiwanda chimene chinchoipa, chiwanda ichi chinchonyansa, maso piriwiri kwa anthu olalikira. Chiwanda ichi chinchoipa. Ndikunena ndi wina, umasowa mtendere ndi mtumiki wina, ali ndi banja kale, koma umamfuna, mtima wako payi umamfuna. Eh? Kuyesa pulani, kuyesa pulani, kuyesa pulani. Ah, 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 ah. Sakukanthani yawe inu, sakukanthani yawe. Pewani, pewani, pewani. Mtumiki nzanga, chenjera, chenjera, musamalenso azitumiki. Chimandikhudza kwambiri, mudzidzipasa ulemu atumiki. Pena pachenso mukupheka kwambiri atumiki. Ndi mtumiki wa mtundu wanje zimayi wonse mumpingo malamu ake koka aini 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 manja aini pa aini aini. Dzilemekeze mtumiki. Idzidzi dza aini aini idzi, mlamu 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 mlamu, dzikugwesa, dzikugwesa izi. Pena dzikhala ena ake woti osati kufika pa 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 mukudziwa aini ndi mayi zosiyana. Pena iweyo udzisintha mtumiki. Mayi muli bwanji? Hey. Olo utumikira mmudzi mwanu, osajalemekeza amayi muli bwanji, amayi muli bwanji, amayi muli bwanji, amayi. Ena nkutheka mudali nawo ku koleji, adali anzanu muli ku sukulu, adali anzanu ku sekondari. Pamene uli mtumiki, dzilemekeze wekha, auze amayi muli bwanji, udzaona okha dzasintha, chifukwa azimayi ena amakuonabe ngati uli ku sekondari, uli ku sekondari komwe kuja. Ndi amabwera, "Ah, ah, chale bo bo chale," akudziwatu ndi mtumiki. "Chale, chale bo." Ndiye uyankhe kuti, "Amama, ndili bwino, kaini muli bwanji mayi anga?" Udzamuna sabwerezanso. "Ndili bwino." "Opaja ndinu abusa." "Ndili bwino." Chiwanda umachithamangisa pompo, Azimayi onse asena nzanga muli bwa? Mbuyache, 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 mbuyache. Mukudziwa ichi cha mbuya mbuya ichi chikuononga anthu ampira kulowana, cha mbuya mbuya cha anthu ampira kugonana. Sungadzipase ulemu. Aliyense, aliyense mbuya mbuya, aliyense mlamu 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 mlamu. Ayi, akhale mayi ako, akhale mayi. Kutseka zimenezi, akhale mayi. Ambuye atilankhule. Haleluya! Andisangalasa Joseph. Siningapange choyipa chachikuluchi, ndili ndi loto. Mtumiki mzanga, mathero ako ngopsa kwambiri. Mulungu ayika chachikulu kwambiri pa iwe, koma samale ndi azimayi. Mtumiki mzanga wachizimayi, samala kwambiri ndi azibambo vidya makanda, chifukwa pali za zibambo zina zimangofuna azimayi otumikira kuti angochosamo chamtsotsocho. Mundimva mzimayi? Mulungu amakugwiritsa ntchito, samale padzibwera za zibambo zina. Chifukwa cha Yesu amene uli naye, umaoneka okongola kwambiri, ndipo dzadzibambo zonse zakugwa zimakukhumbira zitagonana nawe. Nawo kana sindikupanga choyipa chachikuluchi, sindikupangayo. Kenako mpempherere, mpempherere. Akapitirizabe, ngumuzona kuti nkhani imene akazanu ndi aiza ndi auza, ndiafotokozera akazanu zimene mukundiumiriza. Mudzamva, "Aya, nimangonena zocheza chabe." Sisimakhala zocheza, zinali za serious. Chimakhala kuti chiwanda chachita manyazi. Ku dziko langa kukuchitika phada, ku dziko langa anthu akuchita nyansi, ku dziko langa anthu sakuopananso. Mzimuwu, mzimuwu, mzimuwu. Wina kupita ku ntchito, pamene mamuna wina akulowa nyumba, kwadzadza mzimu umene wozemberana, mzimu wa vigololo. Ku ntchito komweko anthu akuchitana zoyipa, kwadzadza mzimu umene. Masiku tili nawo ano, ena zikuchitika zoyipa zomwe zingakhale kumunda. Mzimu umenewu, mzimu umenewu waipa kwambiri, mzimu wachigololo. Zikuchitika idzi kumabizinesi, kokaoda tionjezere mphampa. Mzimu umenewu, mzimu umenewu waononga dziko. Ndimafuna ndilize khwerere. Azimayi ambiri ama intercessor adali wotchuka, koma mzimu wachigololo udalowa, cha intercessor chidatha. Azimayi ambiri oyimba kwaya, momuyimbira Mulungu mokhudza, ambiri mwa azimayiwo adagwa chifukwa cha mzimu wachigololo. Anyamata ambiri odalirika kale, ndinena pano, adasakala chifukwa cha mzimu wachigololo. Dzazibambo zambiri zidalowa mitala chifukwa cha mzimu wachigololo. Adadzigwesa mu mpingo, pa ukulu wa mpingo, kenako zidangochoka kalawa mipingo yolola mitala. Izi zikuchitika chifukwa cha chinzimu cha chilakolako, chinzimu chosakhutitsidwa, chinzimu cha chigololo. Mwana Mulungu, udzikhutitsidwa ndi mkazi wako, khutitsidwa ndi namsuzi wako. Ndi mkazi wabwino namsuzi, adzikukwanira, adzikukwanira. Akaziwa, akaziwa ndi maluwawa mmene Mulungu adalengera mchimodzimodzi. Ndipo chiwanda chimanena kuti, "Iyayi, koma ndife osiyana, ife ndife mtundu wakuti." Chiwanda, chiwanda asena, ndife, ndife osiyana, ife ndife Achewa. Ayi, ayi, Achewa ndi ife ndife osiyana, ndife Atumbuka. Chifukwa cha dzimiyambo miyambo, zochitika za miyambo miyambo zokhudzana ndi azimayi. Koma muchilengedwe cha mzimayi, onse ngofanana, onse ngofanana. Ndipo pabwereza pamenepa, onse ngofanana. Kakhale mzimayi wokula thupi, kakhale mzimayi ochepa thupi, kakhale mzimayi wakuda kwambiri, kakhale mzimayi oyera kwambiri, onse wadalengedwa ndi Mulungu mmodzi. Azibambonso onse ngofanana. Mundimva? Chiwanda, chiwanda chikakugwira, ndomanguti, "Iyayi, koma ndigonane ndi mzungu. A, iyayi, koma bwanji nditakhala ndi mzimayi wochepa thupi kwambiri kapena wokula thupi kwambiri?" Chiwanda chakugahena, ndinene pano, ndi choyipa chachikulu pamaso pa Mulungu. Dzimanyasa Mulungu, dzimanyasa, dzimanyasa. Haleluya! Ndatumika ngati amene akuseva discipline yawo atapanga vigololo. Ndimafuna ndinene ndi inu mabishopu akutsogolo kwambiri amene mumalandira nkhani za vigololo, tamaziweruzani bwino. Chinandikhudza ine, boma lina lake tinapita kotumikira, ndi mbusa wa kumeneko anachita choyipa ndi membala. Boma lina lake, boma lina, idali chaka chanji? 20, 20, 2015. Ndinakhudzika tu kwambiri. Kunali kubalaka. Kumva bwanji ati abasi, mbusa amene achita choyipa ndi anchosa kubalaka, anchosa kubalaka, antumisa, antumiza, antumiza kuthyolo, opanda discipline, chifukwa choti mbiri yache yayipa kubalaka. Adanchosa kubalaka, kuntumiza boma la Thyolo. Atakhalakhala kuthyolo, adaonongaso, lanchosa kuthyolo, kuntumiza kuchikwawa. Apatsogolo inuyo, mabishopu inuyo, tamachitani zinthu mwadongosolo. Akamveka mbiri zoyipa, muyimitseni kaye, asaza discipline yake, muuzeni maso mamwamwe pa azimayi ayi. Tidakusa katumikira azimayi, watsogolere njira yakumwamba, osati kagona ndi azimayi. Milandu iyi tikhoza kayankha angapo, tikhoza kayankha angapo. Ndili ndi pempho ine. Ababa, muli ndi mkazi wabwino, khutitsidwani nayeni. Amayi, muli ndi mkazi wabwino. Muli ndi mamuna wabwino, mukhutisidwe ndi amuna anu. Chinzimu ichi cha mkazi wa Potifara chosilira anachi, ayi. Adzimayi ambiri chinzimu chosilira ana, kusilira ana. Munthu akavina kwambiri, mzimayi amansilira. Wina akayimba kwambiri, mzimayi wina kukopeka naye, bwanji ameneyi atakhala ndine. Osewera mpira, mzimayi amansilira, bwanji atakhala ndine. Ena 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 ena, wantchito wanu, oweta ng'ombe zanu, kusilira wantchito, garden boy wanu. Ena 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 ena, wina akavina kwambiri, kusilira pomwe pamene, bwanji nditakhala naye, nditakhala naye. Ena zimayi akuluakulu kwambiri agonedwa chifukwa cha mkaka wa ng'ombe, mkaka weniweni wa ng'ombewu, mpaka nakugonedwa nawo. Zimene zikuchitika chifukwa chani? Chiwanda. Ambiri akugwa pamaso pa Mulungu. Azimayi, dzilemekezeni. Azimayi, dzilemekezeni. Dzadzibamboso dzombwambwana ndi ana ang'onoang'ono aku secondary, ana ang'onoang'ono, zaka zawo zosakwana 20, maso pichi, mamuna chachikulu kwambiri, mukamafulire kamwana kakang'ono. Pastor Kambiri anati amandidalisa, eh? Mungamafulire tiwana, tiwana tati ng'onong'ono, chimunthu chachikulukulu ngati chimenechi. Ambuye akulankhuleni. Ambuye, chinzimu ichichi chaononga dzitumiki ya mbirichi. Ndinena pano, ena ndi abusabe koma ngachigololo, ena ndi abishopobe koma ngachigololo, ena kutumikirabe pano koma chinzimu chawo nchimenechi, amagonana ndi azimayi weekly koma kutumikirabe, chivoice chawo chilipobe. Ndimati ndinene, Jehova sakulemekezani. Ambuye atithandize. Dziko layipa ndi mzimuwu. Anthu akuyenda chino chino, aliyense sakuopanso. Mkazi wa aliyense angofunsira, mamuna aliyense angofunsira. Believer, ndikupemphe, manga sketi yako, manga trouser yako, dzisungire chiyero wekha, dzisungire kwa amuna ako kapena kwa akazi ako. Usalole phada uyu achitike pa moyo wako. Mzimu wachigololo waononga utumiki, pewani. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, tithandizeni chifukwa zinthu zafika pa worse, zafika pa worse. Dziko ikuyenda maliseche, zafika pa worse, zafika pa worse. Mulungu, tengani mbali, tengani mbali pontetezera mtumiki mzanga amangofunsiridwa, akane onga Joseph. Mzimayinso uyoyo amangofunsiridwa, akane onga Joseph, podziwa chimene chili mkati mwake. Muchite kutithandiza, pa umunthu sitingathe. Mwa Yesu aku Nazareti wayera mtima tiyankhe kuti amen and amen.